kjettling i sínu koti, gurló áttu eitt svein. Jæja, hvernig fannst ykkur Laddi? Æðislegur. Já, hann var alveg frábær. Miklu betri en ég átti vona. Það var frábært. Það fyrir alla? Já. Ná, ný hliði á honum og bara svona einlegur og frábær. Til hennar sést mér frest. Þá var hreitt. Já, já, nú alvaran bara byrjuð. Heldur betur. Hvernig fannst þér þetta að ganga hér, Laddi? Mér fannst þetta bara að ganga ágætlega hjá mér. Þetta var skemmtilegt fólk og það hjálpaði mér mikið. Fá svona fullna sala skemmtilegu fólki sem hló mikið og það bara léttir fyrir mig og þú veist, þá verður bara sýningin auðveldari. Þetta væri grútlega leikur sem það er ekki áhorfandi. Það var mjög gaman við því fyrir að dæfa sér þeim í kvöld. Já. Og þeir stóðu sér rosalega vel áhorfandur. Þeir fóðu alveg 10 einkun fyrir kvöld í kvöld. Hvað er uppáhalds karakterin ykkur? Eiríkur Fjalar. Sama. Af hverju Eiríkur Fjalar? Æ, hann svo saklu og svo góður. Það eitthvað sætt. Hver uppáhalds laddakarakterin? Allir. Allir, engin einn sérstakur. Geturðu kannski leikið eitt fyrir mér, smá? Ég heit þessu sexi, ég verð að taka þessu þinn. Mér finnst Eiríkur Fjalar alveg frábær. Hann er sko, hann er svo saklaus. Og svona, þú veist, og kemur með sínum skoðunum að framfæri. Svona, virkaði mér að svona mjög taugastrekktur, en samt sko, fólk, ykkur með svo takja bara marka á hann. Strax ef þú heyrir bofsýni. Fyrir allan aldur þetta? Já, allan aldur þetta. Og svona, en ég að vænast þessu, Siggi búin að taka mig í gegn og raskella mig og svona og fá mig til þess að vera ég sjálfur. Ég held þessi alveg að ná því, ég ná Latta, sko. Það var komið tími til að hann sýndi sinn innri mann. Hann gerði það með glæsi bara hér í kvöld. Hvernig hefur ferli verið, svona æfingaferli? Þetta búið að vera puð og grátur og öskur og Jú, en gráti svolítið náttúrulega en öðru liti mjög ljúft og þægilegt en mest höfum við þó leið en ekki, hafa ekki verið neinn átöka en neinn læti, við erum svona orku tildurlega rólegi menn við læti þannig að okkur hefur líkt ágæmst Já, já, þetta verður allt farið rólega fram við höfum bara tárfelt svona bara Jú. Róleg hugga hvern annan og svona þannig að þetta er bara yndislegt Þetta er búin að vera hríkalega skemmtilega fyrir okkur báða held ég leið mér að segja allavega fyrir mig, ég búin þetta með konunglega og læra mikið og ég kem betri maður út Já, heilmikil vinna en bara veist, þegar eftir að þetta er búið þá er svo gaman sko. En það sem við erum óska eftir að fólk fari kannski ögn skárra heim heldur en ella Við vonum það að ef það er þá er tilgangnum náð og rúmlega það Ég fer aðeins ungra heim Það sem það lifir aðeins lengur Latti lengi lífið Eitthvað sem þeir segja við fólkið svona í lokin? Bara endilega koma og hérna kíkja á þetta Þetta er mjög skemmtilegt, fólkið fór allavega hlæjandi heim hérna Þannig að þið farið örugglega hlæjandi líka Ég vona það Ég segi bara komið og njótið í lífsins og labbaðið í leikhúsinu Og góða skemmtilegt